Nyob zoo na, nyob zoo hnub no hnub tim 29 lub 8 hli ntuj 2024 na. Hnub no coj nej tuaj saib lawv caij ntxhw na, hnub no kuv coj cov qhua no tuaj caij ntxhw na. Cov qhua no ces tuaj tim teb chaws Zwj Pees tuaj na. Tag nrho lawv yog tsib leeg na. Nyob rau sab Axias no ces cov neeg caij ntxhw ces lawv ho nyiam caij li no yom. Tab sis yog cov neeg tawv dawb cov neeg Amelikas no ces yog pom neeg caij ntxhw no ces lawv tsis nyiam kiag os. Rau qhov tias lawv lub siab xav tias caij ntxhw no ces lawv hlub dhau thiab yog caij ntxhw no ces zoo yam li yus muab ntxhw yuam ua qhev rau yus na ces lawv tsis nyiam na neeg txawv teb chaws na. Ho Zwj Pees, Kaus Lim mus rau neeg Suav no lawv tsis tshua xom cai os, lawv nyiam caij kawg. Peb ua neeg Nplog los peb nyiam caij kawg thiab na. Ces peb coj qhua tuaj ces peb caum qhua, rau qhov tias peb yuav thaij duab rau qhua na yom. Caum qhua thaij duab rau qhua mus tom hav zoov na. Ces tej kev ces nkos npaum no xwb lauj, nkos npaum no ces kuv ces rau khau pob kws xwb na, rau qhov tias rau cov khau tshiab ces nws mus tsis tau thiab, nplua heev na. Tus hnav tsho liab no kuj yog ib tug tij laug xeem Hmoob Xyooj thiab yom, nws kuj yog kaib nam thiauj thiab na. Ces wb ces txoj hauj lwm ces yeej yog coj qhua thiab thaij duab no xwb na. Caij ntxhw li no ces ib hnub ces raug nyiaj thaj tsam li ntawm 40 dollar na. 40 dollar ces nws muaj caij ntxhw thaum sawv ntxov no tas ces pais noj su, noj su tas ces pais pem Thab Tij yom. Thab Tij tas ces caij nkoj saib hnub poob ces tas xwb na. Ces nws raug li ntawm 40 dollar. Lub tshav ntxhw no ces nws yog lub company na yom, los yog lub tuam txhab nws lub npe hu ua Manifab na, nyob rau Luam Phaj Npaas. Nyob rau Luam Phaj Npaas nyob ze sab Thab Tij ntawd yom. Nej twg tau tuaj Luam Phaj Npaas no los yog xav caij ntxhw txhob siab deb na, hu rau kuv, kuv coj nej pais caij ntxhw na. Tus nqi yog 40 dollar tau ib hnub. Raws li qhob mus ntxhw no ces kuv tuaj ntawm no ces lawv qhia kuv es kuv kuj paub me ntsis thiab yom. Qhob mus ntxhw no ces nws yog puag thaum ub no ces teb chaws Nplog ces lawv lub teb chaws ces lawv muab hu tias Lab Xaab no yom. Lab Xaab ces yog 1 lab tus ntxhw. Tab sis tam sim no ces lawv muab kuaj soj ntsuam los ces nws tshuav yog li ntawm 800 tus ntxhw xwb na. 800 tus ntxhw ces xws li lawv hais tias pab mas no xwb yom, tej zaum xwb. Pab mas ces 500 tus ntxhw ces yog cov ntxhw nyob tom hav zoov yom, ho 300 tus ntxhw ces yog cov ntxhw lawv coj los tu na yom. Ces tshuav thaj tsam li 800 tus ntxhw xwb hauv teb chaws Nplog. Puag thaum ub ces tshuav 1 lab tus ntxhw os. Tab sis mas tib neeg ces lawv pheej pais caum caum ntxhw, pheej pais tua tua ntxhw yom. Tua ntxhw ces vim rau qhov tias lawv tua tau ntxhw ces lawv txiav ntxhw tus kaus na yom, ces nws tau nyiaj heev ces lawv thiaj muab ntxhw tua tua ces ntxhw thiaj tshuav li 800 tus xwb na, thaj tsam 800 tus ntxhw nyob hauv teb chaws Nplog no xwb. Hnub no kuj yog ib hnub uas ntuj tsis los nag thiab tshav kub me ntsis thiab na, kuj sov kawg thiab. Puag ta twb thaij ntxhw thiab tam sim no los thaij kuv tsom me ntsis rau nej pom tias hnub no kuv ho zoo li cas thiab na. Ntev lawm tsis tau sib ntsib thiab cov FC hauv YouTube no tsam nej ho tsis tau ntsib kuv ntev, thaij me ntsis no rau nej ces ib teg mam thaij ntxhw ntxiv na. Ntawm qhia video no mas yog thaij txog ntxhw xwb na, yog leej twg tsis nyiam txog ntxhw ces nej swb mus rau lwm tshooj na yom, mus tso ntau na. Ces txuas ntxiv tom ntej no mam thaij ntxhw tias lawv ua li cas ua li cas ntxiv na. Xws li nej pom tus taug taug qab ntxhw no ces yog tus neeg ib txwm nrog ntxhw nyob los ntev ces ntxhw mloog tus no lus xwb. Tus caij saud ces yog qhua, ces tus hauv no ces nws yog ntxhw yom, nws yog ntxhw Tus neeg qhia Ntxhw na, ces Ntxhw cia li nyiam nws xwb, thiab Ntxhw cia li mloog nws lus xwb na yom. Ces tus qhia Ntxhw no ces lawv tuaj so ntawm tej tsev no no na. Ces tsaus ntuj ces lawv pw ntawm no. Ces pov ka tib mas ib tug ntxhw mas nws yeej yuav tsum muaj ib tug tswv qhia ntxhw no. Ces tus no ces tus ntxhw no ces yog tus hnav tsho dub no, ho tus hnav tsho liab ntawm no yog nws poj niam. Ntawm no mus rau nram nroog Luam Npas mas tej zaum thaj tsam li ntawm 35, 36 kilomev ntawd na. Xws li peb coj qhua tuaj tuaj no ces peb yuav tsum tau qhia lus ntxhw rau qhua thiab yom, qhia lus ntxhw thiab, tab sis mas ua tas kuv qhia ntawd tsis muaj tus thaij kuv ces kuv tsis tau thaij rau nej saib xwb na. Ces tom qab uas qhia lus ntxhw tag ces muab rau lawv pauv khaub ncaws, pauv khaub ncaws ntxhw tag ces mam coj lawv los caij na. Ces tus ntawm no los nws kuj muaj nws ib tug tswv ntxhw thiab. Ces lawv caij ntxhw tas ces lawv caij ntxhw da dej na. Xov tooj pom tsis tshua tseeb los zam txim thiab. Lub xov tooj no nws tus nqe tsis tshua kim thiab yom, ces thaij tau pom tsis tshua zoo thiab na. Ces tsau dej no tas ces lawv muab ntxhw da dej no tas ces pais hloov khaub ncaws ces tas ntawd xwb na. Ces lawv twb caij ntxhw tas na, kuv cov qhua ob tug no twb caij tas lawm, tshuav ib tug tab tom yuav los. Ces caij tas ces lawv ces ntub li no xwb na, neeg zuj pees na. Ces raws li lawv tham mas tias ntxhw no mas nws ib hnub no nws noj tau li ntawm 30, nws noj li ntawm 10 percent ntawm nws hnyav yom. Tus yam hais tias tus ntxhw no nws hnyav yog 3000 kis lus, ces nws noj tau li 10 percent ntawm qhov nws hnyav 3000 kis lus no yom, ces nws noj tau li ntawm 300 kis lus tau ib hnub na. Ho yog tus ntxhw twg yog 2000 kis lus ces nws noj tau li ntawm 200 kis lus tau ib hnub. Noj tau ntau kawg na ntxhw. Ntxhw mas ntxhw noj zaub thiab noj txiv hmab txiv ntoo thiab noj ntoo xwb na yom. Xws li xyoob ntawd nws kuj noj xyoob thiab. Ces ntxhw ces nws tsis noj nqaij os. Ces lawv tab tom yuav muab tus no nqes na, vib thim muab tus neeg no nqes, nqes li cas nej saib na. Tus hnav tsho ntsuab no los kuj yog ib tug kaib nam thiauj thiab. Ntxhw ces yog cov muaj kaus thiab yog tus txiv na, yog cov tsis muaj kaus no ces yog tus maum xwb na. Ces vib thim muab neeg nqes ces nqes no yom. Tsuj ntawd tas ces los tsuj lub tog, tsuj lub tog ces nqes xwb na. Ces tag qhov no ces pem pauv khaub ncaws ces tas xwb na. Ces hnub no peb sib ntsib no xwb na, ua tsaug ntau uas nej tau saib daim video no thiab na, ua tsaug ntau.